¿Recuerdan el cumpleaños que les mencioné hace creo que 2 días? Bueno, este es y es el cumpleaños de Levi, pero creo que no está por acá y bueno, nada, les voy a mostrar ahorita. Ahí están los niños jugando y están así comiendo un barbecue y todo eso. He's driving his tractor out. Especially down that way. Just not blow the light. Just this, that advertisement. Oh my goodness. Levi! Everybody's gonna eat that cake, boy. Hey, he's He's caged. You gonna lick your tractor now? Lick it. Lick it. Están yendo a comprar cangrejos. Aquí se comen muchísimo los cangrejos, pero justo ahorita están llevando a los caballos de un sitio donde ellos pasan el día a donde ellos, a las caballerizas. Entonces miren, aquí van a estar las dos mamás y después van a ver a los hijos que van justo detrás de ellos. Pero horrible. He estado editando, ya edité el video que iba a salir el viernes en el canal de Cita Makeup y no salió el viernes, sino que lo saqué hoy en la mañana. Edité ese video y lo subí. Después de eso, terminé de subir el vlog que salió el día de hoy, que es el primer vlog. Después de eso dedico 2 más y todavía me faltan el resto de la semana para hacerlos completos y que queden ya programados. Y me duele, o sea, me duele como por aquí, pero por detrás de los ojos, me duele full. Y bueno, nada, para salir un poco y dejar de ver la computadora por un rato mientras se procesa uno de los videos, estoy yendo a comprar ahorita comida con el chip. Saludos. Lo que pasa es que él ha salido en muchos videos, pero ha salido siempre así como por detrás, pues, porque no le gusta salir en los videos. Pero ahora sí, saludos. Hola. Tan expresivo que muero. Entonces, bueno, nada, me está llevando ahorita a comprarme algo a comer. Y bueno, ya fui a comer, fui a ese sitio que está allá, que se llama Hibachi, que dice que es comida japonesa, pero realmente no es comida japonesa. O sea, lo único que tiene japonés es la salsa. Y me voy de regreso. Hoy es día sábado y de verdad que el lunes empiezo la dieta. El lunes empiezo, no la dieta, sino como que comer saludable. Porque ya de verdad que no es posible que me quede tan apretada la camisa.
esto es todo por el día de hoy. Siento que este vlog ha sido lo más raro porque primero que yo en el vlog pasado estaba más arreglada, ahorita he pasado todo el día sin maquillaje, pero bueno, un vlog diario se trata sobre grabar lo que hace uno en el día y todo eso, y yo no todo el tiempo utilizo maquillaje. Además que quiero dejar descansar mi cara porque la parte de abajo quiero que se me termine de sanar y que se me quiten las espinillas que tengo y todo eso. Además que es bueno que de repente un día a la semana, pues hoy es sábado, ya son la 1 de la madrugada, ya es domingo, y es bueno que por lo menos un día a la semana uno no utilice nada. Por cierto, ayer compré este aceite de coco orgánico, a ver si se ve. Compré ese aceite de coco orgánico y nada, mañana me voy a hacer una mascarilla con él y todo eso, así que no sé si mañana cargue maquillaje o no. Y bueno, así nada, entonces por eso van a haber momentos en los que me van a ver sin maquillaje y toda la cosa. Espero que les haya gustado el vlog del día de hoy. La verdad es que fue bastante divertido al final porque me quedé hablando hasta tarde, me tomé un par de cervezas y todo eso, y hasta ahorita me quedé hablando, conversando en inglés y me fui y se quedaron todavía un par de personas ahí hablando. Y bueno, nada, yo estaba así cansadita y me quería venir a acostar a dormir. Y bueno, sí, nos estamos viendo pronto. Nos vemos mañana. Chao.